Ça c'est en cas de panne moteur, donc ça devient tout rouge comme ça, pour éteindre le feu si jamais il y a un feu. Canarinou. Bonjour, on cherche la gare de bus, vous savez où c'est? On a 1 heure de bus avant d'arriver à Punta del Gallo, qui sera notre premier camp de base, un petit camping pour passer la nuit. C'est fermé. On a dormi au bord d'une piscine naturelle qui était en plein centre du village. À 4h30 du matin, il y avait un premier habitant qui est venu se baigner. Dans le canal jusqu'au cou. Hanging out in the summer on the holidays. By the time, no time to waste. And we're puppets, feet tapping nuts, always laughing with a little something. And tiny auntie wrapping up a dark shadow. Faced out way in the saddle. Heading to the sunset in a boat, single paddle on alpha free. Wind blowing our hair back. Summer's dreaming, like I'm in the step now. Here's to the sign of the summer days. Popping night, great going our way. Here's to the sign of the summer days, summer days. We can with in the socks and love in the parts. Waiting for the sunrise when the rain starts. Don't you know when you're ready to assess and attack? Jour 3, pique-nique dans la garrigue. Nous faisons route vers Afur. Ce soir, on dort au bord de la mer, sur la plage. Peguei uma chuva, presente da natureza, minha floresta abençoa. Presente da natureza, Arrive à la plage. On est trop contents. Regarde maman, j'ai mis la crème solaire. Je mets de la crème solaire moi, partout. Posso te ver bem, posso ver também. Bendita brisa do mar, chega na minha beira. Pode o rio sair. Y se le tiraron lagartos y se ponen para. Si son anchos y hay algunos que son así. Corrente leva. Peguei uma chuva, peguei uma chuva, presente da natureza. C'est sympa Las Arenas? Ah ouais, j'adore. Regarde, on peut acheter du coca. Et un petit point. Un petit point. Et ben départ de la Orotava pour aller à Gapachico. Et après on va rechercher un endroit où dormir et là c'est pas gagné. En route pour trouver un endroit où dormir.
Il est 21h, on n'a toujours pas trouvé d'endroit où dormir. Mais on va faire la fête. Hello. On avait dormi à la belle étoile. On a super bien dormi à la belle étoile. Après avoir caché nos sacs derrière un arbre, nous continuons sur le plateau sec et aride du Téno. It didn't hurt, flirt, blood, squirt, stuff, shirt like me on a tree. After I count down 3 rounds in hell, I'll be in good company. Nous entrons dans la grotte de Masca. Au bout de 5 minutes, il passe devant une maison, chemin carrossable maintenant. Attention à ne pas se cogner dans le tunnel, maintenant bas de plafond. Encore 5 minutes et nous apercevons dans le Barranco Seco à nouveau la lumière du jour. Arenales, regada en sangre del bravo Saihuenque, grito que está volviendo en tu desbocado otro pehuenche.